economist ti RCBC. Ti kasasaad ti panyempo ket maysa nga laped nga nagbanag ti babasit nga aldaw ti negosyo para kadagiti transaksyon. Agtilinaed nga bright spots dagiti remittances ti OFW, gaputa dagiti apo ti kang runaan nga mangtignay ti domestic consumption. Nga mangbukel ti dandani 73% nga porsyento ti gross domestic product ti pagilyan. No pay kasta impakdar ni Rica Fort nga mabaling nga maapektaran daytoy nga panagduras. Kadagiti sumarsarano apo nga bulan noy patungpal ti administrasyon ni Trump tinang-inget nga patakaran ti immigration ti Estados Unidos ang mabaling nga mangkisay ti remittances manipod kadagiti Pilipino sadyay. Ayan na po, napintas nga damag daytoy may panggap iti cash remittances dagiti OFWs manipod iti balas iti tao nga ngimato kano apo ti 3.6% manipod pa iti Nobyembre 2025. Adda kadimot apo dagiti kapamilyayo nga adda ijay balas iti tao. Ayan, no OFW no kunam gamin na po niya, overseas Filipino workers. Iso na dyan, ti kahit nang asawa na po ti OFW. Kadag ito'y nga panawan, hanga maliklikan ti kinapudnoa po nga milyones nga Pilipino ti adda ijay balas iti tao nga agtrabaho para iti pamilyada. Ket iti kaadda sa jay iti realidad apo no kalpasan nga isuda ket agsweldo wenno sumahod kunada ka isu ti term da data. Isuntumot da jay ti gundaway nga agipatulod da kadagiti kameng ti pamilyada. Da jay ipatulod da po isu da jay ti masarsarita nga remittance. Remittance in the sense ta umay ditoy pagilyan tayo nga Pilipinas. Ket dagita nga remittances apo, dagita nga ipatulod da, kadagiti ayaten dati biyag, dito'y pagilyante nga Pilipinas. Dahita apo ket dakkel ti epekto na ti ekonomiya ti pagilyan tayo. Malaksid nga isuda apo ket adda dati bayadam no agpatulod ka. Malaksid ti dayjay, apay nga mok nga dati bayadam. Kasi apo napadasan tayo ti nagbalin nga OFW. Amo tayo ti piling, amo tayo ti rikna, ti maysa nga OFW. For 7 years, napadasa ka po, tinagbalin nga overseas Filipino worker. Iso nga amukmet ti piling kan sitwasyon na. Uray no kasano ti kabisi, ti trabaho apo, lalo no ikamkamakam da, jay proyekto nga yan nyo, wenuhan, adda kayo ti manufacturing nga kunada. Kasapulang pa iti ag-overtime, nunalpasan da jay trabahom, i-require da ka pa nga ag-overtime. Ngem adalata da jay maisingit apo nga gundaway nga sikaket mapangka agpatulod para iti pamilyam nga pinanawam dito Pilipinas. Ket siyempre, binulan apo da jay nga agpatulod dagiti Pilipino, manipod jibal na si tao aglalo, no ti pamilyada nga pinanawan da dito ket adda dagiti anak da nga agbasbasa. Wenno adda dagiti pinanawan da ditoy nga agsakit kasjay or dagiti talaga nga kasapulan iti pangnamnamanda ket dadya lang ipatulod mo nga para iti panagbiagda. Isu dagiti apo ti masarsarita nga cash remittances ket dadya natipon-tipon amin nga isumot iti kunada iti BSP nga ngimato dayta ti 3.6 iti November 2025. Iti effect na ti ekonomiya tayo apo daytoy gamin base ti daytoy damaganya. No dayjay remittance iti maysa nga OFW nga Pilipino umay ditoy Pilipinas. Dayjay apo isumot ti gastusen dagiti anak da wenno kapamilya da dito'y pagilyan nga Pilipinas nga isumot iti igatang da kadagiti kasapulan da iti panagbiag da apo iti inaldaw-aldaw.
Isu dayjay ti kunada nga domestic consumption. Isu gapuna nga no naaladan daytay remittance apo iti ipatulod dagitay dagiti adda ti balas ti tao para kadagiti kunata yon nga kapamilyada. Siyempre gumatang damit iti kasapulan da iti inaldaw-aldaw. Isu dayta ti kunada apo nga domestic consumption nga mga pektar met apo iti ekonomiya ti pagilian tayo nga Pilipinas. Siyempre no adala ti steady nga kwarta mo no budget mo ti inaldaw-aldaw nga igatang mo iti kasapulam iti inaldaw-aldaw nga existence. Natural apo ket dayjay laklako ke adala tamet ati paglakwan na. Meaning to say, adala tamet iti ganansya na. Malaksid nga dayjay ganansya na, isuna ket dumteng ti panawon ngagbayad ti tax, agbayad tumet isuna. O, di ba? Kasi lang ti epekto na dayjay. Isuga po na po nga napatag iti remittances dagiti kakabsat tayo nga OFWs nga Pilipino. Nga gapo iti balasiw taaw, gapo ta apektaran na iti sirkulasyon, iti ekonomiya, ti pagilian tayo nga Pilipinas, iti inaldaw-aldaw apo nga panagbiag tayo. Urepe no di kwartayo apo kati panyo di bangko. Kitain nyo, dahil bangko yung no mapanyon tumanin kargaan ka damot ti income na, di ba? Dahil income na, adan tumot ti mailasin nga tax na. O, kasi dahil apo na dyan ti sitwasyon na, isuga po na nga dagitay remittances apo, it really affects iti ekonomiya ti pagilian nga Pilipinas on the basis of domestic consumption. At the same time, dagiti taxes mo tapo nga dagitoy ket sumrek iti gobyerno. Isu nga dayjay mga kaibigan, iti kunada nga rod kadagiti OFWs kadagiti nga panawin, dagitoy ti modern heroes. Modern heroes in the sense nga isuda apo ket mapanda ijay balasiw tao ngagtrabaho sa jay tapno adda ti itidda nga panggastos iti kasapulan ti pamilyada ti inaldaw-aldaw. Ijay papanda jay balasiw tao apo aket hamumet nga mo no nya ti faith mo dijay. Iti kayat nga sawen no mapangkagamin jay balasiw tao apo ag-adjust ka dijay. No, dito'y ket pabanjing-banjing ka lang nga kunada. No, adda ka di jaya po. Especially no dati work mo nga naingat ti boss mo. Akit masapol nga agadjust ka kasjay. Much more no sika kati trabahom ke domestic helper. Narigat. No domestic helper no kunana from the word domestic kahit nga sawan di uneg ti pagtaengan. Pinapintas da radya apo iti terminology na ti Tagalog da ket katulong kunada. Pero no da kadya balasi tao iti term na data domestic helper. Isu dayjay. So no kasjay ti sitwasyon na po amuyo narigat met iti agbalin nga maysa nga OFW. Han nga basta-basta apo isalsaldam met iti salunat mo ken iti masakbayam. Lalo no ti papanam apo nga pagtrabahuan ijay balasi tao ket saan nga dayte kasla ti pagsasao nga maawatan tayo. Okay lang no Ingles apo ti pagsasarita no mapangkadya Europe, mapangkadya US. Ken dagiti daduma pa apo nga lugar nga makaawat ti Ingles. Okay lang dayjay tani Pilipino ken nalaeng ti Ingles. Amo na ti English o amo na ti dayta po. Ngem no ti pakapanam ket daytay lugar nga hanna nga amo ti ag-Ingles masapol nga adalem dayjay lengguwahe da. Dayjay lengguwahe da syempre masapol nga adalem tapno ti kasta amom ti maki-communicate kadakwada. Tanong maminsan dayjay apo communication process isu dayjay ti ayan ti problema no dadduma. So nga dayjay narigat met apo ti agbalin nga OFWs han nga basta-basta apo iti maysa nga OFW nga mapanjibalasi tao. No kasdya apo ti sitwasyon nga nakapanam iti rigat na apo dayjay agadjas kapaylaan.
Apay nga agadyas ka. When ata dayjay umuna ko dayjay language da. Masapol nga amuamot. Although no sakbay nga pumanaw ka ket adamot dayjay orientation nga aramiden daking ka. Hamo nga dagito iti may parit iti dayjay pagilyan nga papanam kunadamet. Ada orientation nga kasjay sakbay nga agflight ka nga mapan ijay destination mo. Ngem saan nga makanay apo dayjay. Isu nga masapol mo lata iti ag-adjust. Ket on the process no na-adjust mo ton medyo amumto mo dayjay lengguwahe da. That will be the time ngayon inot ng balingkan tupay lang nga kampante. Kasi po na iti adjustment period na. Ken uray pa'y nakapangkamot, kadag iti lugar nga muna ti agsaw ti Ingles, nguno maawatan da ti Ingles. Siyempre agadjust ka, apay ngamin, agsipod ta hamumot nga makitkitan, dagitay kameng ti pamilyam personally. Mabalin nga makitam siguro isuda through Facebook nga kunada. Tagsasao kayo, ag-video call kayo, kakasjay, makita nga agpaisuida. Pero, dahil physical nga situation, awan pala. Ang adda ka nga rod, ijay bala si tao. Dagijay apo, iti kunata yon nga problema, no mapangka iti bala si tao. Ngam no ma-overcome mo amin apo dayjay. Kadag iti sumarsarno, gundaway nga adda ka sadjay, that will be the time nga sika apo ket, of course, ma-adapt mo tumuten dayjay lifestyle nga adda dijay aket dayjayen iti gundaway ton nga sikaket of course maliwliwam tumut ti bagbagimon ken maadal mon tumuten ti sitwasyon ijay papanam nga pagilyan. Kasya po ti rigat namet ti maysa nga OFW. Isu nga hanga basta-basta ken date kunatayon ijay gamin bala si taawa po no trabaho talagang schedule mo. No anya tinaplayam nga trabaho, iso dapat ti trabahom. Iso nga no, ag-apply kayo apo, nga mapanitibal na si tao, no anya na trabaho nga kabailan nyo, dapat iso na ti trabaho yung. Tano iji inaplayam nga trabaho, kat sabali ti imbagam, into makadanong ka na pagtrabahon da ka na imbagam nga trabahom, iso ti panang hire da king ka, kahamugayam nga amo, definitely, baka di kontratam ke saan nga matuloy. Kasjay na niya po. Isu nga kapintasan na latamet, numampay ado dagiti challenges, iti may nga OFW, kasapulan latati natubkermet apo nga pundasyon. Kasapulan ti skills, kasapulan ti experience, kasapulan ti background nga kunada, ken above all, masapol nga dalatan ni Apo Diyos King ka, tapno ti kasta, hamo nga liplipatan ni Suna, whatever happens, iti na lugar nga papanam, dumawat kalata ti panarabay ken kuana, tapno ti kasta, makabailam, dagiti challenges, iti kaadam, iti balasiw tao. Okay, alang aro na po, agsubli kami, kada kayo, kalpasan, dagiti pakamo. Iti panang irogi kadag ito'y nga produkto ket gapo iti tagtaga inop nga nakita dagiti nang aramat nga saan nga mamo nga bababae kas kada lalaki ket pinaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na. Dagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan. Dati kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no adda dagiti mayat nga mangsoro umay dalata ket may soro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid dapay dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya
nga kuwakat kasigudan dagiti IP ano dagiti disenyo adu no dagiti makikita ditoy dragon kaskada bilit mabalin mo dagitoy belt bags dagitoy backpacks kaskada da dumapay nga makunang pasit dagiti laga oray anya nga disenyo kabailan dagitoy nga pataudin. Ay katuon na po no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awison tinumutoy biyang ta danunin dagitoy no adag kasapulan. Let's wander Baguio's evergreen parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Okay, tultuloy apo, dati programa tayo nga Bantay Bayan. Padasin tayo man ti mangala ti live report, manipod ka dagiti kakadwa tayo tiruar. Partner Ronald, naimbag nga bigat ti Sabadong partner. Kumusta kan? No dadagiti gundawang ipadamag mo, go ahead. Jadi man partner na pasama ka disgrasya. National Highway, Barangay Tindarayan ng Bacan. Agaro palas 55, iti bigat, iti kalman. Nakaraman flight number 829. Di 78 anyos na sawaan, tricycle driver, daan iti lisensya at taga barangay San Pedro Narbacan. Ken nakarawanan pa dito iti nagmaneho ti nangisit ay Yamaha NMAX motorsiklo nga daan plate number 8 N273EX. Minaneho ti 47 anyos sawanan nasawa, homeowner association president nga agimot ti lisensya nga agmaneho ken daytoy iti naka-helmet at taga Meralco Village, San Juan, Taytay Rizal. Basar iti report iti PNP tinadakamat ng insidente daytoy nagmaneho iti TMX 155 tricycle daytoy katagpatpatriding agpapaamyanan nga adda iti bangketa on the shoulder ti National Highway. Idinto taday iti nagmaneho mo iti NMAX nga motorsiklo agpapaamyanan nga damot iti akip-uneg nga linya ti highway. Idi ta makadanon dati ng pasamakan ti disgrasya iti mismo asangwanan ti Raba Tire Shop. Ditan nga agmanyobra dati nagmaneho ti tricycle nga agpakanligid asombrek iti pagkrosingan nga paset iti kalsada tapno mapan agidisag ti pasahero na. Nga tinatakan nito, ditan nga na dungpar isona, wano na kidinong par, iti dati handlebar, wano manibela, iti sumugad nga nakamotorsiklo. Dagiti drivers ken backriders ket nagsagrap da iti sugat ti naduma-duma paset ti bagida. Idinto tagitimat pasahero iti tricycle ket saan nga nan iti dagiti dua nga behikulo ket nadadaolanda hindi pa mo digatad para ti panakatarimaan dagitoy. Kabayatan nat sa bali pa dabag dati panakaiserbi iti waran obares agaro pala una 7 iti Balaw Medical Man Dajay Barangay Police Station Barangay 1 Bantay Ilocosur. Dagiti operating units iti Bantay Municipal Police Station kadwada dagiti kamang iti 101st Manyob Regional Mobile Force Battalion 1 sinerbian dati waran obares di 32 anyos awanan nasawa ala ito ikat adda iti custody ti Bantay Police Station atubo iti
Bantay Ilocosur nga magdamag na naed iti Tapuac District, Dagupan City, Pangasinan. Nagiti operating unit iti nang iserbi ti warrant of arrest kontra ti akusado maiga po iti kaso a qualified theft 6 counts at anti-criminal case numbers 8304-B-2018 na-recomendan ng piyansa na ito iti 24,000 pesos. Iti criminal case number 8309-B-2018 na-recomendan mo ng piyansa iti 40,000 pesos. Iti criminal case number 8312-B-2018 piyansa mo iti 40,000 pesos. Konti criminal case numbers 8307-B-2018, 8308-B-2018, kun 8310-B-2018, awan pinirekomenda pagpiyansa na para ti temporaryo kumapan nakawaya-waya na. Dito kat agdamang nga nakakustudi iti Bantay Municipal Police Station. Kaniti sa bali pa damag dahil disgrasya partner na pasamak agarop alauna taktay na ang parbangon manipod ti National Highway ti Barangay Bungro Magsinggal, Ilocosur. Nakairamanan to iti agnagan Rodel Narido Yadaw, 45 anyo sa sawaan, agimot ti lisensya ng agmaneho, driver iti Honda TMX 155 tricycle nga dan plate number 18146B. Kaya dati pasahero nagnagan Eric Jan Corpus Garcia, 33 anyo sa sawaan, agpadadaga taga barangay Dadalakiten Sur, Silait, Ilocosur. Kaya nakairamanan pa ito nagnagan Loreto Claustro Gabriel Jr., 42 anyos, agimot lisensya ng agmaneho taga barangay Mindoro, Bigan City, Ilocosur, nang imaneho mo iti Puraw a Mitsubishi Plus Van na dan plate number TIO 899. Basar iti report ti PNP iti dagiti behikulo ket agpapapagatan da nga ti ada ti muna nga nagmaneho ti tricycle dahito ket ada iti akin luar nga linya ti kalsada idinto ta iti mat nagmaneho ti close van ket adamot iti akin uneg a linya ti kalsada. Imedi ta makadanon dati nakapasamakan ti disgrasya bitan nga padason datoy nagmaneho ti tricycle ang mang-overtake iti sarsaron mo ng behikulo nga idita nga damot iti akin linya o nakin narwar nga linya nga nakaigapan ti panaka partially nga may pagarok nga naagaw na iti akin linya mat nga akin uneg nga linya ti kalsada ngam iti dati nga gundaway ditan nga iti manibela ti tricycle iti na isagig iti kin kanawan mat nga side iti datoy Mitsubishi Close Van. Nakaigapan nga saanen nga iturungpay dati nagmaneho iti tricycle raison iti na kitingnagan na iti National Highway. Nagsagrap iti sugat ti naduma-duma pasot ti bagi iti driver nga kalpasan na dito tinaitaray sa Ilocosur District Hospital ti Magsinggal idinto tadagiti okupante kada iti driver iti adati behikulo nga may kadwa ket saan da nga ano dagiti lugan tinadadaulan iti di pa mo tigatad para ti panakatriman nga dagitoy ket aday di custody iti Magsinggal Municipal Police Station. Para iti Bantay Bayan, Ronald Ocoy Ayonon, Pirat Pass News. Thank you, partner Ronald. Kada kitang damdamag. Iti daytoy nga gundawaya po, amuwen tayo manen ti sasaaden ti parawen manipod iti pag-asa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa binabantayan nating bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaninang alas 4 ng umaga, huling namataan yung sentro ni Bagyong Ada sa layong 175 kilometers silangan ng Huban sa may Sorsogon. May taglay itong lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot ng 85 kilometers per hour, pagbugso na umaabot ng 105 kilometers per hour.
Sa kasalukuyan, gumagalaw ito west-northwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. So makikita natin dito sa ating latest satellite images itong mga makakapal na kaulapan na kasalukuyang nakakaapekto dito sa southern Luzon at malaking bahagi ng Visayas. Ito yung mga rain bands na associated directly kay Bagyong Ada. Samantala, itong northeast monsoon o yung malamig na hanging amihan patuloy na nakakaapekto naman dito sa area ng northern and central Luzon. At ito yung ating latest track and intensity forecast para kay Bagyong Ada na issued kaninang alas 5 ng madaling araw. So makikita natin dito sa ating track forecast, magpapatuloy yung generally west-northwestward na paggalaw ni Bagyong Ada simula ngayong araw hanggang bukas araw ng linggo. So Sunday onwards ay makiiba na yung direksyon na tatahakin ng nasabing bagyo. Magsisimula na yung recurving pattern nito, magiging generally northward na yung paggalaw up until sa araw ng Tuesday next week. So from today until tomorrow magpapatuloy yung west-northwestward. So starting sa araw ng Sunday ay generally northward and then northeastward yung paggalaw. So magre-recurve yung direction ni Ada. So kumbaga lilihis ito papalayo sa ating bansa. So sa ngayon mapapanatili nito ang tropical storm category habang binabaybay itong Philippine Sea o itong karagatan sa silangang bahagi ng ating bansa. Pero habang binabaybay nito ang karagatan, hindi natin naalis yung posibilidad ng further intensification into a severe tropical storm. So mapapanatili nito ang lakas bilang isang tropical storm and then after recurving ay hihina ito bilang isang tropical depression category sa araw ng Wednesday and Thursday next week. So for now, inaasahan pa rin natin na ngayong hapon hanggang bukas ng gabi ang close approach o yung bahagyang paglapit ng sentro ni Bagyong Ada dito sa area ng Catanduanes. Pero kung magkaroon man tayo ng significant changes sa ating track, for example, yung further westward shift ng ating track, ay hindi natin inaalis yung posibilidad ng landfall o yung direktang pagtama ng sentro ni Bagyong Ada anywhere along Bicol region. And as of 5 a.m., ito yung mga lugar na nakasailalim sa tropical cyclone wind signal. So as of 5 a.m., may wind signal number 2 tayo nakataas dito sa eastern portion ng Camarines Sur, sa may Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar, itong northern portion ng Eastern Samar at northeastern portion ng Samar. Kaya itong mga areas na ito yung mga pinakamaapektuhan ng mga malalakas na hangin na dulot ng papalapit na Bagyong Ada. Samantala, signal number 1 naman ang nakataas dito sa eastern portion ng Quezon kabilang ang Polillo Islands sa may Marinduque, dito sa area ng Camarines Norte, nalalabing bahagi ng Camarines Sur at Masbate kabilang ang Ticao at Burias Islands. May signal number 1 rin tayo nakataas dito sa nalalabing bahagi ng Eastern Samar, nalalabing bahagi ng Samar sa may Biliran, Leyte, Southern Leyte, itong northern portion ng Cebu, kabilang ang Camotes at Bantayan Islands, pati na rin dito sa Dinagat Islands. Kaya sa mga nabanggit ko pang lugar, especially itong mga areas under wind signal number 2, patuloy po tayong maghanda sa mga malalakas na bugso ng hangin na dulot ng papalapit na Bagyong Ada. Asahan natin, possible may mga damages tayo sa ating mga infrastructure, especially yung mga bahay at mga gusali na gawa sa light materials. At ito naman yung mga lugar na hindi nakasailalim sa tropical cyclone wind signal. So posible po tayo magtaka sa ating lugar, wala po tayo wind signal pero malakas yung bugso ng hangin. So dahil po yan sa epekto ng northeast monsoon o yung hangin amihan as well as yung outer bands o yung outer periphery ni Ada, posible pa rin magdulot ng mga pagbugso ng hangin. Hindi man sustain pero malalakas yung mga pagbugso ng hangin na ito. So for today, isahan natin yung mga malalakas sa bugso ng hangin outside tropical cyclone wind signal sa mga lalawigan ng Batanes, Babuyan Islands, northern and eastern portion ng mainland Cagayan, dito sa eastern Isabela, Ilocos Norte, Abra, Aurora, Quezon, Oriental Mindoro, Romblon, Marinduque, Cuyo Islands, Bicol Region, sa mga lugar sa Visayas na walang wind signal, Dinagat Islands, Camiguin at Surigao del Norte. Kaya over these areas, asahan pa rin natin yung mga pagbugso ng hangin for today. Posible, malaking bahagi pa rin ng Luzon as well as itong Eastern Visayas. Tomorrow and Monday, magpapatuloy pa rin yung mga malalakas sa bugso ng hangin na dulot ng amihan as well as yung outer periphery o yung outer rain bands ni Bagyong Ada.
In terms naman of heavy rainfall o yung mga malalakas na pag-ulan na dulot ng bagyo, magpapatuloy pa rin. Makikita natin dito sa ating weather advisory o yung 24-hour rainfall forecast na issued kaninang alas 5 ng umaga na karamihan pa rin nitong Bicol Region at Eastern Visayas yung pinaka-apektado ng mga malalakas sa pag-ulan na dulot ng bagyo. So possible umabot sa higit 200 mm sa pag-ulan itong area ng Catanduanes, samantala 100 to 200 mm sa pag-ulan ang mararanasan sa Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Northern Samar at Masbate. 50 to 100 mm ang pag-ulan ang posibleng maranasan sa mga areas shaded by yellow sa may Quezon, Camarines Norte, Biliran, Samar at Eastern Samar. Kaya malaking bahagi pa rin ng Bicol Region at Eastern Visayas as well as itong portions ng Quezon Province. Maghanda po rin po tayo at maging alerto sa mga banta ng flooding at landslides dahil ngayong araw yung mga pinakamalalakas yung mga pag-ulan na mga pag-ulan ang ating mararanasan. For tomorrow, mapapansin natin, mababawasan na yung mga pag-ulan sa southern portion ng Bicol Region as well as sa Eastern Visayas. By this time ay binabaybay na nitong si Bagyong Ada. Magsisimula na yung recurving pattern nito or paglihis papalayo sa ating bansa. Pero ngayon pa man, posible pa rin magpatuloy yung mga pag-ulan. 100 to 200 mm sa pag-ulan ang posible pa rin maranasan sa Catanduanes. 50 to 100 mm sa pag-ulan ang mararanasan sa Camarines Sur, Camarines Norte at itong ilang areas ng Quezon. Sa ating namang sea condition na kalagayan ng ating karagatan as of 5 a.m. may nakataas pa rin tayong gale warning sa area or sa mga ilang bayan ng Camarines Norte, northern coast ng Camarines Sur, northern and eastern coasts ng Catanduanes, eastern coast ng Albay, eastern coast ng Sorsogon, at itong northern and eastern coasts ng northern Samar. Kaya sa ating mga kababayang mangingisda, at may mga maliliit na sasakyang pandagat over these areas, huwag po muna tayong pamalaot dahil makakaranas pa rin tayo ng maalong karagatan na dulot ng papalapit na Bagyong Ada. Pinapaalalahanan rin po natin yung ating mga kababayan na nakatira sa coastal communities o yung mga low-lying at mga exposed na mga coastal areas sa banta naman ng storm surge o yung daluyong ng bagyo na posibleng umabot ng 2 metro yung taas, no? So dito sa mga exposed coastal areas ng Albay, Biliran, Camarines Sur, Catanduanes, sa may Eastern Samar, itong portions ng Leyte, Masbate, Northern Samar, pati na rin dito sa Sorsogon. Kaya sa ating mga kababayan na nakatira over this area, sa mga coastal areas ng mga lugar na ito, makipag-ugnayan po tayo sa ating mga lokal na pamahalaan regarding reinforcement ng ating mga bahay or evacuation towards higher ground para maiwasan po natin yung banta ng storm surge o yung daluyong ng bagyo. At yung susunod nating update o yung Tropical Cyclone Bulletin para kay Bagyong Ada ay mamayang alas 11 ng umaga. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil Nagulat. Okay, sila ti latest po nga sasadan ti panawen manipuri ti Pag-asa at adupay nga paset ti programa tayo Bantay Bayan. Agsubli kami kada kayo kalpasan dagiti pakamo. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan full blast the implementation dati panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail
and be greeted by the majestic 50-foot falls. Whoa! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Pagkasa tayo, ang kaya ng ipagpagang ito yung siguro distrito, at least hanapin nga babayan na po, dagiti ay managaya tunay nga leaders tayo dito, yung kanunan, kita Deputy Speaker Christine, nga po Mayor Eric Sison, kaya dito na duma-duma pa nga leaders tayo dito sa distrito. Inaalat ko for TESDA for 2023 to 5 million. And Okay, tuloy pa lang nga po, dati programa tayo nga Bantay Bayan. Dagitay at plano na po nga may makitsenda tatangal daw dito Candon City. Nga po kadagiti na duma-duma nga luglugar po, kumusta kayo? Sapay kumata, safe kayo po nga makadanon kadagiti destinasyon nyo dito Candon City tatangal daw. Muyo kami na po ti aldaw ti Sabado kung Domingo Market Day dito Candon City. Ngem no regular days po isuday ta ti Miyerkules. Han lang dagitay umay makitsenda wenno pasyar uray pay kadagitay daduma kami na po ket addama dagitay maglako ti produktuda no kastoy nga market day. So nga gananad kayo po, be safe nga makadanong kayo iti destinasyon nyo. Ket no damdamo yo ti umaya po dito Candon City ket kayat yo ti makitsenda. Alakit umuna-una ya ka mapang kayo jay Central Business District nga kunada. No da kay to dito Central Business District amuyo aputatan no makita yo dayjay barbaro ken napintas ti tsura na tatanya agaw pansin nga kunada. Candon City Mall makita yo jay parte na ti amyanan nga paset. Adda nalawang nga kalsada po dijay. Mapanday ta nga kalsada aging gana jay darapidap. Ket dita po ti dalan nga mapan ijay Candon City Farmers Market. Manipod dita Central Business District ayon ti National Highway. Hanunay nga dayo dayta po mabalin nyo nga pagpagnaen. Wennohaan adda ti kargayo mabalin kayo nga glugan ti tricycle. Nga mapan ijay dita Candon City Farmers Market. No nakadanong kayo to ditan, Candon City Farmers Market, dita apo ti tiyandaan. Dita ti lugar nga ayan iti wet market. No wet market no kunana apo, magatang yun dita ti karne ken sida. Uray pay nateng aduma dita, ken daduma pay nga magatang. Ngem no kas pagarigan, kayat yo pay apo, tinalawlawa nga gumatangan, ket interesado kayo ti Baguio Vegetables nga kunada, mapangkailangan nga po ijay Bypass Road, iti Barangay Ayudante, Candon City, Ilocos Sur. Dita po ti location ti Candon City Agri Center. Kaya po, no kaya ti gumatang ti ado-ado, nga kunada, nga Baguio Vegetables ken prutas, dita ti antibagsakan area. No kas pagarigan, hang kayo pa'y nga nakadandanon sa jay, ket kayat yung padasan, ket this is your time. Okay, agtultuloy apo dati programa tayo nga Bantay Bayan. Iti maysang damag apo tata nga linawlawagan idinaminsan ngal daw ni Philippine Ambassador Jose Manuel Romualdez nga saan apo nga nairaman ti Pilipinas iti listaan dagiti 75 nga pagilian nga nasuspende ti US visa da. 75 gaya mapo nga pagilian tinasuspinde ti US visa da ngam saan nga karaman ti Pilipinas. Kinuna po ni Romualdez babay ni ti maysang statement nga mangrugi iti Enero 21 wano mangrugi iti Enero 21 kunak kumata tatapo ket 17 pailaan. Into pala no January 21 daytoy. Isardeng ti US State Department dagiti aming nga visa processing
kadagiti bisita wenno visitors nga kunada po manipod ti 75 nga pagilyan. Saan kano nga karaman apo ti Pilipinas? Kinuna ni Ambassador Romualdez iti text message kadagiti media. Basar ti memo nga nagapo ti State Department pakairamanan na po dagiti pagilyan nga naisardeng ti US visa processing ket ti Somalia, Russia, Iran, Afghanistan, Brazil, Nigeria, Thailand, kenda dumapay nga pagilyan. Ti Pilipinas, ket agtaltalinaed nga nabayagen nga treaty ali ti Estados Unidos iti Asia. Ayan na po, kadagitay kapada tayo nga Pilipino nga adamot ati plano da nga mapanjay US. Ayan, nagpintas nga dayay denggen anya mapanjay US. Base ti dayti nga damag po, hantayo nga karaman kadagijay 75 nga pagpagilyan nga nasuspende ti visa processing da nga mapan ijay Estados Unidos. Nukit kita am gamin na po dati kunana ditoy nga pagpagilyan nga sardeng ti visa processing da more ket dagitay kalaban na po ti democratic system of government ditoy intero nga lubong. Umuna kita am ni Somalia. Anya na kita Somalia. Dagita po ti ayon ti Somalia pirates nga kunada. Madamdamag yo apo mabubuya yo ken mabasbasal yo. Deta Somalia, siyempre ita ti ayan ti pirata nga kunada di kabaybayan. Hijackan da di barko no lumabas di lugar nga sakop da. Isa na kita po ti area. May kadwa, Russia. Muyo mo na po. Ti sitwasyon ti Russia. Of course, dahil nga ba nagkat it is a public knowledge no may panggap ti data. Sumaruno po Iran. Siyempre ti Iran kalaban ti US data. Ore pa ti Afghanistan. Adapay dita ti Brazil, adapay ti Nigeria, Thailand, ken daduma pay. So dahil nga ba po, hamot nga may libak ti kinapudno nga ti pagilian tayo nga Pilipinas. Sumot iti number 1 apo nga kaalyado tayo ti Estados Unidos. Iso data po ti reality. Manipod pay iti World War II. Nga panawin na po ket of course nagbalin nga kaalyado tayo ti Estados Unidos. Iso nga kunana ni Ambassador Romualdez iti Estados Unidos ni Ambassador Romualdez isu ti Ambassador ti Pilipinas ijay Estados Unidos. Isu natin ang ibagay ti daytoy. So napintas nga damag apo dayjay kada tayo nga Pilipino kasi dayjay kunatayon nga relasyon ti Pilipinas ken Estados Unidos. When I say relation, kaya't nangasawan, it is a diplomatic relation. Iti nagbaitan ti Pilipinas ken Estados Unidos ket napintas apo ken natebker. Tauray pay ikadagito nga gundaway dayjay panakapasarding ti proseso wenno panakaproseso ti visa. Amoyo dayjay visa apo ngamin is issue dayjay no kaspagarigan mapangka agwork dijay or mapangka bumisita dijay. Dayta ket duwa dijay either tourist visa wenno working visa. Kasi no visiting no kunada iso dijay tourist dijay. Iso dijay po ket no working mapangka agtrabaho sa dijay. Iso dijay po ti sitwasyon na. Iso nga na pintas ta po nga damag mangipanagnek nga iti diplomatic relations tayo. Iti Estados Unidos apo ket natebker. Daya po ti kayat nga saun dayay. So dagiti kapada tayo nga Pilipino nga adamot dagiti kapamilyadan ijay balasiw ijay Estados Unidos. At least adalata po dayay continuity nga kunada. Iti sitwasyon na dayay. Moyo nagado nga Pilipino apo ti dayay Estados Unidos. No Estados Unidos no kunataya po the United States of America. Iso na jay. Ngem iti ayan ti sitwasyon na even Hawaii adu ti Pilipino di jay. Ket ti Hawaii apo ay iso daytan no hanak laki ding agkamali it is the 50th state of US. Ti amok ket ti 51 iso ti Guam. Correct me if I'm wrong, I stand to be corrected.
ado ti Pilipino kadagita nga lugar. Iso nga dayto nga da magtata mang paneknek apo iti sitwasyon nga adalata dagiti gundaway kadagiti kapada tayo nga Pilipino, especially dagiti adda ka pamilya na sadyay nga maproseso lat tamet apo dayjay bisa da depende no anya apo dayjay sitwasyon nga papananda sadyay. Dahil tapo, amuyo gaming ket no maminsan, siyempre dagita nga ba nagapo ket daytay prerogative iti maysa nga pagilyan. So nga no kitkitaan tayo, aket okay pa lang kanya tayo apo, siyempre adalata nga in effect dayjay diplomatic relations tayo iti pagilyan tayo nga, pagilyan nga Estados Unidos. Isumot gamin ti kinapudno dayjay apo, the military treaty tayo iti US. Malaksid yung military treaty, ket adu pay mo't dagiti aspeto na, nga dagita apo ket pasayaat iti relasyon ti dua nga pagilyan. Ken of course dayjay gamin kunatayon nga dayjay dagiti citizens ijay US ken dagiti citizens tayo dayjay gamin apo ti maysa kadagiti kapintasan na dayjay. Ada no kitkitaan gamin apo ti pagilyan tayo nga Pilipinas. No kitkitaan tayo apo ti sitwasyon tayo baka dagiti daduma ket adamot dayjay sabali nga kapanunutan da ngem whether we like it or not iti Estados Unidos apo isuti ng tulong kada tayo nga maaddaan iti demokrasya nga pagilyan. Isu dayta po ti pudpudno realidad ta iti pagilyan tayo nga Pilipinas apo no malagipyo ti historical background tayo. Idi panahon ti World War II, di ba sinakop na tayo ti Hapon? Isuraya po ti reality. Ket iti panakasakop ti Hapon, kanya tayo apo, nag-end dayta idi 1945. Ngano sa dino ti Allied Forces, idadauluan ti Estados Unidos. Ket dayjay nga panang idadaulo apo ti Estados Unidos, no makita yo apo ti sitwasyon na kadagiti nga panahon, iso dito ti kunadang atomic bomb era. Diba? Magbasa yo amin na po nagijay. O ginggana po ngayon inot nga datayo ket nasursurwan tayo nga madaan iti bukod tayo nga gobyerno ken bukod tayo nga konstitusyon. Iso da ti realidad na. Didamdamo apo kanya tayo no mabasa yo apo ti history ken paset na apo ti development ti pagilyan tayo nga Pilipinas. Idi ununa na po, awan pa iti constitution tayo. Sinursuruan da tayo nga mang-develop. Dahil constitution tayo idi, ti preamble na yung una idi. Kunada ka, the Filipino people imploring the aid of divine providence. Kunada da dyan, kitain nyo po, third person plural, the Filipino people. So no, basaan kan analyze da dyan, there is a presence of foreign power. Tagaming ket the Filipino people imploring the aid of divine providence. Diba? Preamble daya apo iti constitution. Ngem kasjay iti panakaisurat na. No meaning to say, no yun uneg mga panunutin, there is a foreign power beyond dayjay nga constitution. Ngem di da tayo apo ket nasursuruan da tayon. Iti preamble ti constitution tayo, iti kunana dijay ket we the sovereign Filipino people imploring the aid of divine providence. Kahit nang asawan, dayjay we, dayjay apo ket first person plural. Datayo nga Pilipino ti nangaramid iti dayjay. Therefore, kahit nang asawan na po, han nga may katikinapudno nga ti democratic system of government nga da kanya tayo na pattern dayta apo jay Estados Unidos. Basit lang nga po tinaggidjatan na kanya tayo apo ket presidential ti forma ti gobyerno tayo apay agsipud ta idadauluan na tayo apo ti presidente han tayo nga parliamentary. Ijay US presidential kadi? Yes, definitely. Kasi dyan po ti sitwasyon na dayjay. Isuga po na nga nung mabasam di history kunanagat ko democracy is the greatest legacy of United States to the Filipino people.
Ako natin tiyado siguro when nga kinolony na tayo ti Spaniards for 1 century. Baka ko natin yung mata niya. Amuyo po sa bali mo dayjay, iti ko na namot apo dayjay, history, iti paset na, iti bunag ti Spaniards. The greatest legacy of Spaniards to the Filipino people is religion. Iso nga dayjay apo, ti sitwasyon na. Iso nga po na, nga dayjay nga ba, mga kaibigan, hala, kastalata nga talaga ti sitwasyon, nagyaman tayo, ta dito nga gundaway, may panagnag apo nga ti Pilipinas ken iti United States of America natubker iti diplomatic relations iti nagbaetan dagitoy nga dua nga pagilian. Okay, ala nga roda na po. Awanen tinabati pa nga oras iti programa tayo nga Bantay Bayan. Agyamang kami maneng kada kayo, ti panang tarabayo kada kami. Sapay kumata na ited mi maneng kada kayo. Dagitay damag ken issues apo nga isumetatan iti mga papektar ti panagbiag tayo ti naldawaldaw. Mabalimot apo nga pangitupingan tayo kadagiti banag nga ramiden tayo kadagiti sumarsan no gondaway. Kadwami na po nga pumakada ti 693 Radio Tiradpas ni partner Alex Molina. Iti DCTV Digital TV adarita ni Jo Marie Habab. Dagiti damdamag ken issues tayo manipod nga mismo iti newsroom ti TPN ken DCTP. Dayti anak gayem ken kabsatyo Jerry Gabaon mga kaibigan into na sumarinong aldaw ti Sabado. Isumit lang estasyon ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami tumanen kadagiti nadayo nga pagtayangan nyo. Babayin ti programa tayo Bantay Bayan. Happy weekend.